Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian makna hanifam musliman wa ma ana minal musyrikin. Artinya, hal hatiku, hanifan itu dibaca nasab jadi hal. Setiap hal berarti ada sahibul hal. Sahibul halnya inni wajjahtu wajhi. Nah, wajhinya tu nah digarisi. Ya Allah, ya Rabbi, ulun hadapakan hati ulun, ya Allah. Wajhi, wajhi itu jadi sahibul hal. Jadi ulun hadapkan hati ulun. Lilladzi fataras samawati wal ard, kepada Allah yang mencipta langit dan bumi. Nah, hanifan, hal keadaan hati ulun. Yang pertama, hanifan. Hanifan garis satu. Hal hatiku adalah suka. Nah, suka tu garisi satu. Musliman, dan tunduk kepadamu. Nah, tu musliman tu garis dua. Seret, seret. Anu, tunduk kepadamu tu garis dua. Seret, seret. Ada sedikit empat berbunyi jua lah. Anu, seret, seret, itu nah. Ada tak? Ini ngarannya latfun wa nasrun mutarattibun di dalam balaghah sama itu. Nah, jadi sama ini. Hanifan, hal keadaan hati ulun, nang hati ulun mahadap pian ni nah. Ulun ni nah sembahyang mahadap pian hati. Yang pertama, hal hati ulun adalah hanifan. Hanifan tu artinya suka. Hanif itu artinya mailan, jar di tafsir. Mailan tu artinya miring. Oleh karena itu, di dalam kitab Al-Mahabbah Mailun Nafsi, cinta itu artinya miringnya hati. Jadi mudahan hati kita ni miringnya ke Allah. Amin, ya Allah. Mudahan hati kita ni miringnya ke akhirat. Amin, ya Allah. Mudahan hati kita ni miring ke ibadah. Amin, ya Allah. Nya munnya mau miring, itu adalah alamat tanda cinta. Jadi suka tu kan ya cinta. Nah, jadi hanifan tu kalau diartii kita mahabbah, suka. Nah, jadi himung mahadap Allah. Jadi mahadap Allah tu himung-himung. Jadi Allahu Akbar. Nah, jadi hati ini nah mahadapakan ke Allah, himung, himung, suka, hanifan. Gitu. Satu dulu lah, karena ada penjelasannya. Dan tunduk kepadamu, yakni menghadapmu, yakni salat. Nah, jadi ada kalau musliman. Nah, jadi musliman tu maknanya tunduk. Karena al-Islam lugatan al-inqiyad, ya. Islam secara bahasa artinya tunduk, taat. Nah, jadi urang sembahyang itu berarti urang Islam. Gitu. Jadi urang nang taat. Gitu. Dan tiadalah aku termasuk orang-orang yang menduakanmu. Itu imunya digarisi, seret, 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 garis tiga atau nomor tiga. Ada kalau wa ma ana minal musyrikin, dan tidaklah aku termasuk orang yang mensyarikatkan, orang yang menduakan Tuhan. Nah, sama ini susunannya. Pian munnya bisi pulpen, hanifan tu andaki mahabbah. Musliman tu andaki dabit ibadah. Wa ma ana minal musyrikin andaki syuhudul wahdah. Inilah amalan hati di dalam sembahyang. Yang pertama dahulu hanifan. Hanifan tu artinya mahabbah. Mahabbah itu cinta, suka, himung, gembira. Nah, jadi adab mahadap Tuhan itu pertama gembira hati, suka hati, himung hati. Mahadap Allah tu himung. Itu tetap mahadap Allah tu himung-himung. Coba kita lihat semuanya. Ini adalah adab-adab ibadah ya. Sebenarnya bukan sembahyang aja, baca Quran kah, mengaji kah. Harus ada nang tiga buting nih. Yang pertama, suka hati akan ibadah. Hati itu gembira, sanang akan ibadah. Ibadah apa aja umum, termasuk sembahyang. Jangan ada di hati, mah, ajan pulang lah aja. Nah, itu tanda orang kayaknya menggawi sembahyang tuh barat kayaknya. Mah, puasaan pulang lah jar. Nah, itu tanda orang itu kada sanang beibadah. Jadi kita perlu jua gembira hati untuk ibadah lawan Allah. Ketika kita beribadah, nggih, sanang hati, mudahan hati kita lebih sanang daripada kita dibawai makan. Amin. Kita biasanya munnya dibawai aruhan saruan, weh, laju pada satung. Nggih. Himung banget kam. Makan pang. Nah, dinta. Sama ini buntung ai. Anu, kita ulah kaidah lah. Ada kaidah, ulun lihat di dalam kitab, kaidahnya sama ini. Ghazaul khalqi. Ghaza tu makanan. Ghazaul khalqi, makanan makhluk. Makanan makhluk. Min jinsi maddatihi. Min jinsi, daripada jenis maddatihi. Maddah itu asal penciptaan makhluk. Nah, maddah itu asal penciptaan makhluk. Maddah, maddah. Jadi min ma, mi anu, sama ini. Ghazaul khalqi, makanan makhluk, min jinsi, daripada jenis, maddatihi, daripada madahnya makhluk. Kita manusia, manusia itu dicipta Allah nggih murakkab, bukan basit. Kita nih terdiri dari dua macam. Pertama ada namanya jasmaniyun, jasmani batang tubuh. Yang kedua ada namanya ruhaniyun. Ruhani itu ruh kita, kalbu kita, hati kita, ruh kita. Ulun ulang lah, kita manusia terdiri dari dua. Murakkab ngarannya. Gitu. Murakkab, satu jasmani, yang kedua ruhani. Nah, jasmani kita madahnya dari mana? Madah tu asal penciptaan. Badan kita, jasmani kita, madahnya adalah dari tanah. Dari tanah atau dari air mani, dari air, dari tanah Nabi Adam atau dari air mani. Cuma dipikir-pikir air mani itu tanah jua. Karena kan air mani itu daripada saripati makanan. Jadi kita makan makanan tumbuh-tumbuhan berubah jadi air mani. Sebenarnya air mani dari tanaman, tanaman itu tumbuh di mana? Di tanah. Jadi sebenarnya air mani itu tanah jua. Cuma bila wasitatin, anu, wasitatin tuh dengan ada wasitah. Lain Nabi Adam itu asli tanah, langsung tanah. Kalau kita air mani kan memang asalnya tanah jua. Cuma si tanah menumbuhakan tumbuh-tumbuhan. Lalu kita makan, saripati makanan tuh jadi mani. Berarti kalau orang belajar mantik, air mani itu asalnya tanah jua. Kan itu tuh. Cuma biwasitatin deh. Kalau Nabi Adam asli tanah tanpa wasitah. Gitu. Nah, berarti pahamannya jasmani kita madahnya dari tanah, berarti badan kita berhajat lawan apa? Berhajat lawan makan. Yang kita makan pasti datang dari mana? Pasti datang dari tanah. Ya Allah. Yang kita minum banyu, kita ni ada tanah. Ya Allah, tanah ditampa dengan air, berarti awak kita berhajat makan, berhajat minum. Itu ngarannya gazaul khalqi min jinsi madatihi. Jadi madah manu makanan makhluk apa jenis daripada penciptaan makhluk. Kita dari tanah, berarti makanan kita pun dari tanah. Sama itu dulu. Itulah. Nah, ulun menghendaki bukan jasmani kita, ulun menghendaki ruhani kita, ruh kita. Ruh kita madahnya dari mana? Ruh kita madahnya dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruh kita ni madahnya dari nur. Wa walidin wa ma walad. Jadi madah ruh kita ni dari nur. Jadi dari cahaya. Kalau ruhani kita, hati kita, batin kita, jantung kita dari nur, berarti makanan ruhani kita apa? Makanan ruhani kita berarti cahaya. Mudahan paham. Nah, jadi kaidahnya sama ini, ghidzaul khalqi, makanan makhluk, min jinsi maddatih, adalah jenis daripada asal inya dicipta. Jasad kita dari tanah, maka jasad kita makannya pun sesuatu datang dari tanah. Sudah paham soalnya? Tumbuh-tumbuhan. Nah, kemudian yang kedua, kita kan ada beisi roh. Rohani kita nih. Roh kita ini terbit madahnya dari nur, dari cahaya. Berarti rohani kita, makanan rohani kita apa? Nur, cahaya. Kaidahnya sama ini. Al ilmu nur. Az-zikir nur. As-salawat nur. Al-Quran nur. Sembahyang nur. Berarti pahamannya munnya kita rancak membaca Quran, munnya kita rancak membaca salawat, munnya kita banyak zikir kepada Allah, munnya kita rancak hadir di majelis ilmu, berarti kita memberi makani apa? Rohani kita. Mudahan rohani kita sehat. Mudahan rohani kita lamak. Awak dah kurus. Makan iwak karing lawan hintalu ja hari-hari. Ya kalau untung. Nah, gitu teh. Mudahan awak kita, anu, hati kita lamak. Nang kaya Syekh Saman. Maka mengapa Syekh Saman itu disebut Saman? Saman itu bukan penjual minyak samin. Saman itu artinya, lakabnya, gelarnya, urang nang mampu malamaki hati murid. Asalnya kada kapingin bangun malam, jadi bangun malam ngaji lawan sidin. Asalnya pemalar jadi pemurah. Itu tuh saman artinya. Nah, jadi ketika roh kita dari nur, berarti makanan roh kita pun nur. Nah, maksud ulun sama ini. Kita, siapa kada himung saruan? Apalagi pundukan. Laran kada bemasak. Ya kalo? Nah, nintu. Biar saban malam ha saruan. Mun kawa gitu nah. Inta. Mun kawa, biar saban malam ha saruan. Himung banar. Nah, nintu teh. Cuma bahari pian, masya Allah, tabarakallah lah. Dahulu, dahulu, lawas dah dahulu. Bahari, kada pang bahari banar. Inggih. Pundukan ni ada saruan. Cuma pundukan ni belajar dahulu. Habis tuntung belajaran hanyar saruan. Sakalinya datang urang sudah basusurung. Basusurung nasi. Berarti kada umpat napa tah? Kada umpat baca Yasin, kada umpat batahlil gitu. Ternyata pundukan ni bari maras ikam. Purun ja ada nang maucapi, nah, jar pundukan hanyar datang jar, mahabisi rangsang wara jar. Cuma pundukan ni termasuk urang nang tasawuf jua pang lah. Ranai di kalau wayah nang sangkal bulik kada, tatap ja talah sarangsang. Kada maambil anu pandir urang dah. Inta punya suara urang tu alujut ka ladang. Nang nyata parut lapar. Ribet jua pundukan, pundukan ni setengah wali kam. Bujuran, setengahnya tu babila kah kena ta? Ditampa-tampa ai setengahnya. Nah, gitu. Artinya sama ini Bu Untung, kita dibawai makan siapa kada sanang. Nah, kahandak ulun nah kaya nang membaca Quran, bangun malam baca salawat, sembahyang nih, mudahan hati nih hanifan, mailan, sanang. Ini makanan apa nih? Makanan jantung hati kita Bu Untung ai. Dinta. Jadi sekali lagi manusia terdiri dari dua bahagi. Manusia itu murakab bukan basit, lain saitan, saitan tu dari api tunggal, lain malaikat dari nur tunggal. Manusia itu ada jasmaniun, ada ruhaniun. Jasmani manusia dari tanah. Kalau jasmani manusia dari tanah, berarti si jasmani ini berhajat lawan makan. Makanannya sesuatu yang datang dari tanah. Siapa kada sanang makan nah? Siapa kada sanang dibawai membakso mie ayam nah? Ya Allah, apalagi gratis begini ya. Nah, dinta. Himung kita, sanang kita. Dinta. Dulu kita ada beisi mulitan lagi dahulu lagi kita di Sedap, Sekumpul Depan. Sedap tuh Sekumpul Depan. Kita nih Sebal, Sekumpul Belakang. Nah, gitu. Lain Sabal, itu sahabat belajar. Kak Maila, nah lagi di Sedap, dinta. Ada maulitan, guru bemulitan, cuma kada ada bebanyu, kada bemakanan. Ada jua minggunya maulitan, naik ke rumah urang, bemakanan, bepiring, bewadai, benasi. Dinta. Ulun tiring, dasar banyak jamaah makan. Jadi kada kawa, nasi ini harat anunya, kiauannya harat. Harat banget kam. Ini sambahyang berjamaah nih nah. Ya kalo, kada benasi kalo, kawa dihitung sandalnya dua. Ada kiri kanan ta. Ya kalo, coba tulak saruan. Bah. Tertinggal-tinggal capal. Tulak ja. Nah, cuman nang kita sait sama itu. Nah, itulah panggilan parut kita. Ulun menghendaki, menghendaki sama ini. Ketika kita dibawai salawat, dibawai ke majelis ilmu, dibawai sembahyang, dibawai zikir lawan Allah, mudahan himung. Sebagaimana hati kita himung ketika dibawai makan. Sebenarnya salawat itu kan nur. Berarti salawat itu makanan apa? Makanan rohani kita. Ilmu makanan rohani kita. Qutul qulub di kitab kita. Makanan hati kita. Seharusnya kita ngaran makan tuh sanang. Nah, jadi inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Yang pertama hanifan. Mudahan hati kita gembira menghadap Allah. Mengapa gerang? Berarti ruhani kita macangan makan. Sama itu. Kita jujur lah nih lah, kita nih urang awam nih. Mudah-mudahan kita duduk mengaji ini jadi urang pintar. Selama ini, selama ini, selama ini kita maanak amasakan awak, maanak tiriakan ruhani. Ya Allah, Bu Untung. Ada panggilan Bu Untung ai baibadah. Ada panggilan parut ka nasi guring. Kita nang mana nang laju dikabulakan nah? Pasti ka nasi guring. Jadi awak kita nih kayaknya anak amas, sedangkan rohani kita anak tiri. Kita nih kayaknya lawan akhirat anak tiri. Kalau masalah dunia anak amas. Ya Allah, nah dinta. Ayu pang kita belajar di sini nah, mudah-mudahan kita maanak amasakan hati, maanak amasakan ruhani, maanak tiriakan apa? Awak kita. Dinta. Lawan Bu Untung ai awak kita nih munnya meninggal, munnya mati, ampun siapa yo ampunnya awak nih ya? Lain ampun Tuhan lain. Liddudi wat turab ditalkin. Dud apa dud? Cacing. Jadi pian tuh kaya apa haja awak ganalnya, lamaknya, cacing himung. Jangan cangang ke kawan lamak, jangan. Cacing himungnya, nah aja cacing, taempuk. Cuma ingatakan yang mana-mana lamak di sini, beniat mulai malam ini, sahajaku lamak awak mensadakahi cacing. Jadi sampai ke kubur-kubur dapat pahala sadakah. Dinta. Jadi nang kurus semangat belamak. Sampai kala Habis daging kita, kulit kita dimakan nyadut ulat ngintu, tatinggal tulang. Siapa tulang ampunnya? Turab, liduni wa turab. Turab itu tanah. Karena tanah memakan tulang. Daging kita dimakan cacing. Cacing kada makan ke tulang, nya kada begigi. Kan itu tah. Cuma si tanah itu memakan ke tulang. Berarti pahamannya nang di dunia nih nang maanak amasakan awak nih, ternyata nang dianak amasakan ampun cacing, dianak amasakan ampun tanah. Ya kalo, la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin. Berarti yang menghadap Allah apa? Qalbin, ruh, ruhani. Mudahan paham. Anu Bu Untung ai, ruhani kita tu nah nang parlu dianak amasakan. Nang rancak dituruti panggilan tu itu. Nya kapingin bangun malam. Kita terkadang tailan-tailan ai yang balum malam ta. Cuma paling maitihi jam. Ya kalo, munnya nyaring bebunyi. Ya kalo, diputar ai biasa. Nah, gitu. Ada nang ditajunakan ke banyu. Gitu. Saking sariknya itu. Madaha nya kapingin bangun malam hati itu. Nah, gitu tuh lah. Jadi oleh karena itu sekali lagi mudah-mudahan kita ada tertanam di hati malam ini berkat belajar, ada gembira ketika membaca salawat lawan Nabi Muhammad. Ada gembira ketika kita membaca Quran. Ada gembira kita Allahu Akbar hanifan tuh. Mengapa gerang? Selama kita di salawat, selama kita membaca Al-Quran, selama kita beribadah, selama itu ruhani kita makan. Mudahan lamak inya, sihat inya. Nah, nang langkar tuh sihat keduanya pang lah buntung lah. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Jadi jiwa dulu hanyar badan. Nah, gitu. Nya ada aja badan orang tuh ganalnya luar biasa. Ganal awak. Betato sebelah naga, sebelah kiri rajawali. Inta, tahan ditimpas, tahan dipukul, tahan ditungkih. Sakalinya puasa kada tahan. Aneh lah. Pada puasa tuh kada makan wara ai. Nah, gitu. Nang iyanya nang ini nah hati ini loyo, hati ini garing. Hati ini kada sihat. Fi qulubihim maradun. Di hatinya tuh ada penyakit. Nah, gitu. Jadi perlu banget kita mensihatkan hati. Jadi sekali lagi, mudah-mudahan kita duduk-duduk di dalam ibadah, mudahan hati kita himung. Napa logika himung? Makanan. Ngatakan makanan. Gitu, makanan. Gitu. Munnya perlu kam bawai ke kawanan nang belum, "Ayo kita tulakan saruan." Nggih, makanan, makanan. Sampai ke sini tuntung berdoa kada sing makanan. Apa jar kada berbagi nasi jar? Lain nasi, ilmu tuh. Isuk hari udah turun lagi kawan. Itu pang lah, nya kada kelihatan tuh. Jadi kita ni beruntung ai ada beisi rohani. Apa rohani kita ni dari nurnya Nabi Muhammad. Ya kalo, awak-awak kita ni awak kita sudah kada ada darah Nabi Muhammad. Rohani kita barang ada itisal lawan Nabi Muhammad. Kalau habaibnya untung banar, syarifahnya untung banar, inya awaknya, awaknya dah itisal ke Nabi Muhammad, hatinya pulang, rohaninya pulang dari nur Nabi Muhammad. Mamaginnya ai untung. Jadi habaib tu kada kawa dihirii, kada kawa dihirii inya. Jadi kita ngini beruntung ai awak kada sudah itisal darah, bukan darah habaib sudah, rohani kita barang itisal ke nur Nabi Muhammad. Mudahan katuju baca salawat, baca Quran, hadir ke majelis ilmu nih, nang katuju hadir. Himung-himung. Nah, itu arti hanifan tu sudah lah. Nah, coba kita lihat. Jadi pertama suka hati akan ibadah karena itu hakikatnya menghadap Allah Ta'ala, dalam kurung tauhid. Dan yang kedua, tunduk. Tunduk tu berarti musliman, iyalah. Ya Allah, karena muslim itu isim fa'il daripada aslama yuslimu islaman fahuwa muslimun musliman. Islam itu maknanya al-inqiyad. Inqiyad tu artinya taat, tunduk, patuh. Tunduk dengan rukun dan syarat ibadah. Berarti ibaratnya ilmunya ilmu fikih itu. Urang bahari menyambat, beuntungan ilmu fikih itu disebut ilmu takwa. Ilmu takwa itu ilmu fikih karena isinya junjung perintah, jauhi larangan. Junjung perintah, jauhi larangan. Jadi sesuatu diperintah dijunjung. Ya kalau sesuatu nang dilarang dijauhi. Ada urang tuha bahari, guru jar umpat betakun boleh lah, handak wasil lawan Tuhan apa amalannya? Jadi ujar urang tuha tu dua aja amalannya, maju lawan mundur. Maju lawan mundur. Ada paham kam? Ada paham aja. Apa kai maksud maju mundur? Oh, maju mundur tu artinya sama ini jar sidin. Munya ibadah dimajui, munya maksiat dimunduri. Nah, insya Allah wasil lawan Tuhan. Ya nang ngarannya imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Itu ngarannya ilmu fikih. Jadi ilmu fikih itu sebenarnya mengetahui halal dengan haram. Ibaratnya sembahyang ada rukun, ada syarat, ada makruhat, ada pembatal. Jadi makruh jangan digawi, pembatal jangan digawi. Nang digawi itu rukun lawan syarat, munya kawa lawan sunat, sunat-sunatnya. Nah, kada mau kada belajar fikih. Nah, dan yang ketiga, ikhlas karena Allah di dalam ibadah, yakni ngarannya tasawuf, ya ngarannya wa ma ana minal musyrikin. Nah, anu susunannya sama ini aja. Mudah-mudahan hati kita ada mahabbah lawan Allah. Gitu. Karena almar'u ma'aman ahab. Bermula seseorang itu beserta lawan orang nang dicintai. Ya Allah, buntung almar'u ma'aman ahab. Bermula orang beserta lawan orang yang dicintai. Di Sekumpul, gang Mahabbah betatai lawan gang apa? Gang Bersama. Abah Guru saku maulah tu lah. Gang Mahabbah tu beuntungnya betatai lawan Gang Bersama. Han, dimapa tu gang di Sekumpul tu? Jadi Gang Mahabbah tu betatai lawan Gang Bersama. Gitu teh. Ya Allah, Gang Penghulu betatai lawan Gang Madrasah. Gang Madrasah tu gang sekolahan. Hidup munnya mau sekolah jadi penghulu. Namanya nyanyi dintu susunannya. Abah Guru tu kada kegampangan menyusunakan gang tu. Ikam ada isyarat-isyaratnya ta. Nah, jadi almar'u ma'aman ahab. Jadi sebuting aja dulu. Mudahan kita belajar tauhid. Tauhid itu maulah makrifah. Makrifah itu melahirkan mahabbah dintu kalau buntang. Nah, orang nang mahabbah pasti katuju bersama. Almar'u ma'aman, sembahyang itu kan bersama kada? Karena man dakhala fi shalah dakhala fi hadratillah. Siapa masuk di dalam sembahyang, inya masuk di dalam hadrahnya Allah. Siapa kada sanang? Parak kakasih itu nah, siapa kada sanang? Ya Allah, pasti orang katuju parak lawan kekasih. Mudahan Allah kekasih kita. Amin ya Allah. Nah, lalu katuju sembahyang, lalu katuju baca Quran, lalu katuju baca salawat lawan Nabi Muhammad. Lalu nya ada hanifan tuh ada. Jadi kuncinya mahabbah dulu lah. Nah, setelah mahabbah, nggih, lalu gemar beribadah, timbul musliman. Musliman tuh apa, Guru? Sama ini kaidahnya. Man ahabba syai'an fahuwa abduhu. Siapa cinta lawan sesuatu, maka inya jadi hambanya. Ngaran hamba tuh pasti sami'na wa ata'na, inggih, inggih pun. Ujar kekasih A, A. Ujar kekasih B, B. Ujar kekasih sembahyang, sembahyang. Ujar kekasih baca salawat, salawat. Ujar kekasih bangun malam, bangun malam. Ya nang musliman tu, musliman tu anu taat, taat, tunduk, patuh. Nah, gitu. Anu sama ini, anu mun mudahan berumah tangga sabarataan. Jadi bu untungnya mendidik anak, mendidik anak nih supaya anak itu paasian kita suruhi. Kada ngalih caranya. Anu dulu, tukar hatinya. Tukar hatinya. Tukar hatinya. Kaya apa guru manukar hatinya tuh? Kada ngalih kan manukar hati tuh. Anu, berii kasih sayang. Ya kalo, berii perhatian. Lawan berii duit. Itu ta, dimapa inya kada tatukar hati. Pinta. Mamanya umpama menyuruh anak, "Nak, nak sembahyang, nak, nak, nak sembahyang, nak." Kada dihiraninya mamanya. Itu ta, mengapa garang? Anak itu kadada hanifan ka mama. Inya hanifannya ka abah. Nah, ketika abah menyuruh, "Nak sembahyang, nak." Sembahyang inya. Mengapa garang? Karena abahnya rancak memberi duit. Mamanya rancak memukuli ke burit. Kadang dibujur pandir ulun. Jadi cara apa yo? Cara urang sami'na wa ata'na tu tukar dulu hati urang. Nya hanifan dulu hanyar musliman. Nya dintu tartibnya kada maunya. Dintu ta, nya dintu. Kita kada mungkin beuntungai menyuruh. Oleh karena itu siasah dakwah nya basirau dulu hanyar wan nazira. Jadi pian ni nah, mudahan alim-alim. Jadi bulik ke kampung buntungai nang pamulaan nang langkar tu buntungai nang Riyadus Salihin kah dibaca. Ya kalo, anu padilah-padilah. Padilah nuntut ilmu, padilah membaca salawat. Kaina dulu kisah neraka, kaina dulu. Kada ti bujur pandir ulun. Anu dulu, ulah dulu urang cinta, mahabbah, gembira, sanang. Nya munnya urang sanang, gembira lawan kita. Ya kalo katuju hadir di majelis kita, mun kisah becatukan, kisah neraka, kada apa-apa lagi. Ah, catuki itu nah. Asal inya sudah tajarat dengan cinta mahabbah. Paham ai lah? Ni kada kita puga di kampung situ, langsung kisah neraka jahanam. Inang hilang sandal guru tu ya tu ta. Sandal guru hilang. Anu jangan sampai itu caranya nya hanifan dulu hanyar muslimah. Itu bujur ta. Atau kita paling bisa jua abahnya menyuruh ada di asinya. Apa abahnya penyarikan? Imbah mamanya manyuruh situ sini inggih pun. Mangapa garang? Berarti anaknya itu hanifannya ke mana? Ke mama. Itu. Jadi sekali lagi kuncinya sama itu. Jadi oleh karena itu kaya apa hati ini harus tertanam mahabbah cinta lawan Allah. Itu. Itu tuh. Jadi cucuk tauhid dulu hanyar fikih itu cucuk. Cucuk tauhid dulu. Nang awaludin ma'rifatullah tu cucuk. 13 tahun kalau di Makkah tauhid. Karena si tauhid ini maulah ma'rifah. Ma'rifah itu maulah mahabbah. Jadi munnya sudah cinta, urang itu inggih pun hanyar masuk fikih. Hanyar masuk fikih. Ya kalau buntang, nah dinta. Nata'alam apa jar? Nata'alam Al-Quran qabla nata'alam, nata'alam iman qabla an nata'alam Quran. Kami belajar ilmu iman tuh sebelum belajar ilmu Quran. Jadi iman dulu hanyar Quran. Dintu kam, dintu. Nah munnya sudah mau mahabbah, sudah timbul ibadah, insya Allah sambungannya wa ma ana minal musyrikin. Urang itu insya Allah kada mau mensyarikatkan Allah. Lalu inya timbul syuhudul wahdah, memandang saikung. Ujar urang wayah ini ngarannya setia. Setia. Ngaran setia tu napa nah? Lain setia setiap tikungan ada tu lain. Unda setia aja, setiap tikungan ada bisi bini. Itu lain setia ngarannya. Nah, jadi setia tu buntungai anu syuhudul wahdah. Jadi ma raaitu syai'an illa raaitullaha fih. Aku tidak melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah pada itu sesuatu. Mudahan paham insya Allah. Nah, dinta. Jadi itu tetap itu buah dari hanifan musliman. Jadi buahnya wa ma ana minal musyrikin. Ini pian Allahu Akbar kabira nih, masya Allah. Pian Allahu Akbar kabira nih aja mendarah daging. Insya Allah mulai takbir sampai salam husuk. Insya Allah husuk. Nah, dinta. Mudahan ditolongi. Kemudian makna inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Bahwasanya salatku, sembahyangku, dan ibadahku. Nusuki itu ibadahku. Ada kalo manasikil haji ya, belajar manasik. Manasik tu ulun lihat di dalam kitab ibadatul haj, ibadah-ibadah haji, gawian-gawian haji. Jadi manasik itu disebut ibadah. Berarti jikrul napa tu? Jikrul anu atful am alal khas. Bahwasanya sembahyang ulun dan ibadah ulun, padahal sembahyang tu ibadah kada? Sembahyang tu ibadah. Berarti menunjukakan as-shalah sayyidul ibadah. Ulun ulang, as-shalah sayyidul ibadah. Sembahyang itu adalah kumandannya ibadah. Munya urang kada penyembahyang, tiring ha, nang lain pasti kada paibadah. Jadi kuncinya sembahyang. Nah, itu. Sembahyang, sembahyang tu panting banget. Itu harga diri kita. Hidup mun kada sembahyang, kada ada harga diri. Talarang kambing di kitab Irsyadul Ibad. Nah, itu lah. Jadi oleh karena itu, bahwasanya sembahyang ulun, ibadah ulun, dan hidup ulun, wa mahyaya, dan matinya ulun, wa mamati, bahwa lillahi rabbil alamin, untuk Allah Tuhan yang mengatur segala alam. La syarikalah, tiada ada syarikat baginya. Wa bidzalika umirtu, dan seperti itu, itu ikhlas. Debit di bawah itu, itu ikhlas. Seperti itulah aku disuruh, dan aku termasuk orang-orang yang muslim, yakni sami'na wa ata'na. Nah, mudahan kita ingat hidup kita ini, amin. Nah, di sini pang, Bu, untung ai lah. Jadi sembahyang ini apa yu, jadi riyadhah hati untuk menjalani hidup di luar sembahyang. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kuncinya satu, lillahi rabbil alamin. Itu. Napakah seberataan lillahi rabbil alamin. Itu. Nang ini mun nang bubuhan-bubuhan urang-urang saleh bahari. Napa yu? Jasad, duit, mulai duit dulu lah, duit. Duit tu kan paling adnal maratib tu duit. Mulai harta sampai ka awak, sampai ka ruh, seberataan dikurbankan lawan Tuhan. Kan bacaannya kan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, sambungannya lillahi rabbil alamin. Gitu. Jadi duit tuh kayaknya kaluar tuh nyaman karena duit itu lillah, li rabbil alamin. Duit kah, tanaga awak kah, atau sampai ke nyawa-nyawa gin disarahkan ke Tuhan. Gitu. Nah, di sinilah ulun merasa, kita merasa, coba lihatlah, anu kita, Bu, untung ai bangga, salut lawan bubuhan habaib-habaib itu dasar mendarah daging nang wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nggih. Kita doakan Habib Rizik mudahan selamat. Mudahan Habib Bahar dilindungi Allah dan mudahan habaib ulama-ulama lainnya sama. Mereka mendarah daging banget nang inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin tu dasar. Dasar mendarah daging tu bacaan sembahyang. Kalau kita membaca aja gini, ya kalau disuruh jihad paling belakang, bisa kada umpat. Jangan disuruh jihad, disuruh bersadakah aja. Hari Jumat cilingan lalu, ya Allah. Subhanallah, subhanallah. Sudah mulai jauh cilingan dah, ada dah bunyi dah. Gitu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pas lalu di hadapan, berubah bacaan. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sadar eh. Pada pamalar tuh sadar eh. Sudah liwat cilingan pada hadapan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Han. Kita jangan mengorbankan nyawa, jangan kita mengorbankan tenaga, duit aja nang paling randah. Al-mal tabi'atun linnafsi jar di kitab, duit. Oleh karena itu kan wajahiduna bi amwalikum wa anfusikum. Mengapa Allah mentakdimkan amwal hanyar anfus? Karena amwal itu sesuatu yang paling randah dikurbanakan. Karena duit itu kan kaya sesingot. Wah, kaya sesingot. Imbah dikariknya tumbuh. Duit tuh imbah diunjuknya datang pulang. Ruh munnya diunjuk kada datang, munnya datang jadi hantu. Paham lah pian? Jadi amwal barang dulu, kaina anfusnya bedudi. Dintu susunan Quran tuh, Quran kada melajari anfus hanyar amwal, amwal dulu hanyar anfus. Itu pang kelas satu dulu hanyar kelas dua, ibtidaiyah lo hanyar sanawiyah. Sama itu Quran tuh melajari. Jadi kita nih belajar ai bakurban, kurban waktu. Ini kan kurban waktu nah. Nang nyaman tuh di muka toko. Nang nyaman tuh di muka piring magrib nih atau di muka TV. Kawa duduk mengaji di langgar. Paham lah pian? Kita nih ngarannya mengurbanakan waktu kita. Sebenarnya untuk kita jua. Ya kalo? Nah, gitu. Jadi ini pang, oleh karena itu inilah nang ulun rasa. Oh, ternyata ulun melihat di dalam syarah hadis, doa iftitah inni wajjahtu wajhiya lillazi sampai habis itu doa iftitahnya Sayyidina Ali. Nang Sayyidina Ali maambil doa iftitah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dangarakan ulun. Yang membaca doa iftitah itu sebenarnya ada tiga ulama. Jadi Allahu Akbar. Imbah Allahu Akbar tuh membaca doa iftitah. Satu Syafi'i, dua Abu Hanifah, yang ketiga Ahmad bin Hambal. Imam Malik kada membaca doa iftitah. Imam Malik kada membaca doa iftitah. Buka di dalam kitab fikih-fikih. Jadi kalau imam mazhab Maliki sama ini, Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin. Nya langsung alhamdulillah. Babismillah gin kada, baaujubillah. Jadi inya bismillah kadada, ta'awuz kadada, tawajuh inni wajjahtu kadada. Jadi mazhab Maliki itu beuntungnya imbah Allahu Akbar langsung Fatihah. Mudahan paham. Berarti guru yang membaca doa iftitah itu betiga, inggih pun betiga. Satu, imam kita Syafi'i. Nah, iftitahnya Imam Syafi'i, kita nang sabarataan nang hadir ini, mazhab Syafi'i nih, iftitah kita dari Sayyidina Ali. Sayyidina Ali maambil lawan Nabi kita Muhammad. Inni wajjahtu wajhiya lillazi sampai cucuk bebuhan habaib nih, masya Allah. Kada kawa kam Habib Rizik, kada kawa Habib Bahar, bebuhan habaib ulama-ulama. Anu darah Sayyidina Husin ada di awak, darah urang mati syahid ada di awak. Kalau kita kada wani bapandir, kada wani. Cobaan kita ada nang sedikit nyinggung-nyinggung, itu gin inta putungakan di YouTube. Buhannya tuh, masya Allah, ih. ABRI polisi datang siap ja nah. Asal ini disampaiakan hak. Kada kawa, nya bacaannya inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Kalau kita lain. Kalau kita kan anu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lil bini, lil anak, lalu kada wani. Ya kada wani tuh. Ya Allah, dintu kita tuh kalau sidin li rabbil alamin. Dimapa kada wani kam ih, dintu. Yang kedua buntung, kita sekadar tahu belajar. Yang kedua anu iftitahnya Hambali, Ahmad bin Hambal. Ulun lihat di dalam hadis itu bacaannya Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib jar. Kalau kita kan inni wajjahtu, itu beuntung ai adalah riwayat daripada Abu Hurairah. Iftitahnya Abu Hurairah. Jadi munya, jadi bebuhan Ahmad bin Hambal tu iftitahnya Abu Hurairah mengaji lawan Nabi Muhammad. Adapun Abu Hanifah, terakhirlah Abu Hanifah. Abu Hanifah iftitahnya belain, kada inni wajjahtu, kada Allahumma ba'id, anu iftitahnya subhanakallahumma wa bihamdika ila akhir. Itu doa iftitahnya siapa? Bebuhan Hanafi. Di mana ulihi? Daripada Abi Said Al-Khudri dengan Siti Aisyah, keduanya maambil kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma nang kita sahid, kita bangga, ternyata doa iftitahnya Imam Syafi'i ternyata maambil daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Cocok bubuhan habaib iftitahnya ini. Nya, Sayyidina Ali melajari kepada Sayyidina Hasan dan melajari kepada Sayyidina Husain. Sampai ke Tarim, ke Yaman, ke Hadramaut. Kita ini kan tahutang jasa lawan orang Yaman. Paham ya, Buntang? Karena Wali Songo itu kan bubuhan dari Hadramaut situ, kecuali Sunan Kali Jogo. Iya kah itu teh? Itu kah guru lah? Nah, bubuhan sarip berataan pun habaib pun itu teh. Jadi kita Indonesia ini beruntung, Islam kita berkat orang Yaman. Jadi kada aneh kakanakan kita, mudah-mudahan anak cucu kita mengaji ke Yaman. Amin. Ada gegampangannya, dasar itu asal kada kawa. Itu asal. Asal itu kita. Lihat amalan kita, Maulid Al-Habsyi dari mana? Risalah Muawanah dari mana? Ratib Haddad, Ratib Attas bacaan dari mana? Paham ya, Wirdul Latif dari mana? Dari Yaman berarti. Dan Syafi'i mazhabnya. Nah, gitu. Jadi termasuk doa iftitah. Jadi Allahu Akbar kabira itu adalah doa iftitahnya Sayyidina Ali mengambil lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun hanyar paham mengapa bubuhan habaib-habaib mereka tuh masya Allah tabarakallah, ternyata mereka mendarah daging, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Selesai. Seberataan mati. Munnya mati di jalan Allah kahimungan. Nah, kada gagampangan kam. Urang cucuk mendarah daging tu. Kalau kita, han itu kaingatan anak bini kita. Itu kada wani kita. Nah, gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Mana tadi? Inilah tujuan kita hidup. Nah, ini tujuan kita hidup. Dasar tujuan beribadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, kadada bacaannya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyatajirun. Kada kujadikan jin dan manusia kecuali untuk badagang. Dada. Dada ayatnya. Bukan dilarang badagang, silahkan badagang. Cuma badagang itu bukan tujuan hidup. Itu kepentingan hidup supaya makan minum. Karena munnya kada makan mati. Paham ya kalau Buntang? Nah, dintu. Ingatakan tujuan hidup adalah ibadah. Jangan sampai kepentingan hidup mengalahkan tujuan hidup. Ulun ulang. Makan panting kada? Minum panting kada? Bebaju panting kada? Berumah panting kada? Panting. Inta. Kalau sambahyang, puasa, ibadah, itu bukan kepentingan hidup. Itulah tujuan kita dihidupakan. Kita munnya kada beribadah, apa artinya hidup? Coba dihalusi. Munnya makan minum aja, kucing gin makan minum. Apa bedanya? Nah, mudahan paham lah. Nah, ditata. Jadi sama itu. Firman Allah Ta'ala, mana tadi? Sampai mati adalah Allah semata-mata, yakni ridhonya Allah. Firman Allah Ta'ala, "Wala tamuddanna, wala tamuddanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa." Artinya, dan janganlah engkau panjang dua mata engkau kepada harta dunia yang Kami hiaskan dengannya akan bermacam-macam dari mereka orang-orang kafir akan kembang kehidupan dunia, sehingga Kami jadikan fitnah akan mereka orang kafir dengan itu harta, dan rezeki Tuhan engkau lebih bagus dan kekal. Surah At-Taha 131. Sama ini, Bu, ada kaidah. Kaidah yang pertama, an-nazru Bil maddi, memandang dengan mad, mad tu lawas. An-nazru bil mad, an-nazru bil mad ila syai'in, kepada sesuatu. Yuritsu al-mahabbatahu, mewarisi, mencintai sesuatu. Ulun ulang, ulun ulang kaidahnya. An-nazru bil mad, memandang dengan lawas. An-nazru bil mad yuris, ila syai'in, kepada sesuatu, itu yuritsu mahabbatahu, itu mewarisi, mencintai sesuatu. Berarti Nabi Muhammad kalimatnya la, la, la. Muhammad, Nabi Muhammad, jangan ikam panjang memandang kepada dunia. Karena munnya lawas memandang dunia, kaina dunia tu apa? Jadi apa? Jadi mahabbah, jadi cinta. Apa? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Anu pundukan sama ini haja nah. Anu, jangan mulai maitihi drakor. Drama Korea. Jangan mulai lawas maitihi film sinetron. Inya munnya mau an-nazar bil mad. Nya munnya nazar bil mad tu kira timbul paham. Nya munnya nazar bil mad tu timbul rami. Nya munnya nazar bil mad tu timbul asik. Nah, iya nang yuritsu mahabbatahu tu itu teh. Jadi Nabi Muhammad kada diberikan Tuhan. Mudahan paham insya Allah lah. Jadi kaidah itu parlu banget diingat nih tuh. Anu kaini aja, mudahan kita rancak memandang Quran supaya kita mahabbah lawan Quran. Supaya mudah-mudahan kita rancak memandang kitab, mudahan kita rancak memandang muha urang saleh, mudahan timbul mahabbah. Jadi langkar banget buntung ai di nang di apa ngarannya tuh, setelan status kah apa itu? Itu tuh muha-muha habaib, muha-muha urang saleh. Jangan nang warik gambarnya. Kena cinta lawan warik. Kada tuh bujur pandir ulun. Karena kaidahnya an-nazar bil mad ila syai' itu yuritsu mahabbatahu. Itu kaidah tuh. Mengapa kita keasikan sinetron? Kita mulai, kita mulai sudah paham. Inta. Berarti guru kada boleh sama sekali, kada jua. Nah, dangarakan kaidah yang kedua. Sabuting kaidah lagi. Bani kita bulikan. Baisa dahulu. Kaidah yang kedua sama ini. An-nazru gairul mamdud. An-nazru gairul mamdud itu ma'fun anhu. An-nazru bermula memandang, cuma gairul mamdud. Gairul mamdud itu apa? Kada panjang, kada lawas. Itu ma'fun anhu. Anu ja, dimaafkan ja, dimaafkan ja. Nah, berarti pahamannya bolehlah memandang dunia. Boleh, asal jangan lawas. Karena si lawas itu kena maulah paham. Si lawas itu maulah asik. Si lawas tu kena maulah terlena. Si lawas itu kena maulah lalu timbul kena mahabbah. Apa mahabbah lawan dunia kena maulah iri, dengki, hasad, macam-macam. Paham ya lah? Berarti bukan dilarang, berarti bolehlah kita memandang cuma satumat. Boleh. Rawihu al-quluba sa'atan fasa'atan. Kipasi hati ikam cuma saah sesaah. Jadi sama ini aja, ambillah dunia bikadriha. Jangan kebanyakan. Munnya kebanyakan kita khawatir timbul kaina terlena, keasikan, cinta lawan dunia. Mudahan 70% akhirat. Supaya ada mahabbah lawan akhirat. Itu aja kesimpulan. Kemudian yang ketiga, ta'awuz, membaca a'udzubillah. Al-Fatihah.